ujung jari minta ampun, ampun bayang dengan maaf, maaf batimpo dengan salam. Tando saagamo saakidah sapayong panji ja Rasulullah nak tarang jalan ka sorgo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuk Nurul Labiah, Angku Datuk Sabonintan, Angku Datuk Tamarajo, Angku Datuk Raja Imbang, Angku Datuk Maju Basang, Angku Datuk Muansong, Angku Datuk Raja Mansong, Angku Datuk Gunung Nami, Angku Datuk Raja Indah, Angku Datuk Indo Kayu, Angku Datuk Raja Sultan, Angku Datuk Alama Rajo, Waki Angku Datuk Marun Batuah, Angku Datuk Tan Mangindo, Waki Angku Datuk Maharaja Matuah, Angku Datuk Bagindo Suride Rajo, Angku Datuk Rajo Lelo, Angku Datuk Nankodo, Waki Angku Datuk Pengulu Basang, Angku Datuk Bijo, Angku Datuk Pengulu Basang, Angku Datuk Maju Indo, Waki Angku Datuk Bagindo, Angku Datuk Nangkodo Raja Hitam. Sambah dipunan karibaan angku sakali gawa baribu kali ampun. Kasah sahijah salangkari batang cimpago orang patakan adek limbago di nagari tuah pidato dipersambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah nan manjujung dan mangkuto junjungan alam tigo jurai nan sajurai ka Banuaruhum nan sajurai ka Pulau Perak antaro tiku jo Pariaman. Taranglah nyato ambo katokan layalah nyato dengan banyak indak pana dilangkili ditikam jajak sambah diminta ke tengah-tengah kadapan beliau nambasamu. Rasian pamenan lalu kacimpuang pamenan mandi kurang pamilang jo patok sambah jo salam pamanuahi. Diminta reda dengan maaf kadapan beliau nambasamu kasimpanan sambah kapadang kurtuk pengulu badat pasar. Mangkurtuk pengulu basah. Selalu ado deta pun banyak tabu di balah rang paladang balah di mano dikampokan iyo dilakuak nangkolah juo. Datu ado sultan pun banyak ragulah mato dek memandang kamano sambah ditibokan iyo kangku datuk pengulu basah yo. Mangkurtuk pengulu basah. Basabab angku denai imbau paparan cupak nan piawai adek limbago di Minangkabau berundiang tantu jonan pandai. Angkunan kadang tampak jauh harang kadang jolong tasuo tampe bagantuang lai saguah sambah kangku tatimponi. Laki pitua dinantuo berbunyi undang urangan cadiak. Kato adek kato pituah manti nan baduo pagangan manti je pegawai. Santano kaki salah langkah ataupun mulut sumbang kato apo nan usah diutangi manitah bana alun pandai. Artinya bana kini tu pihak dari sari kini. Ramo-ramo tabang malayang malayo kakoto tangah banyak nyampe puluh ampe. Indah carano bukan kapalang talatak di tengah-tengah di lingkuang orang nan rape. Dinan sakarang kini nangko kapado kito nan basamo tape no kapado kuratuk pengulu basam. Artinya buki sirih ayat tagana tumbuh karambia di batang lurah tanam karakuk di surau tanam karakuk di halaman karakuk na orang surau luar. Cabiak siriah paciklah pinang gilianglah rokok paminan tangan carano minta balega sinan kasanang perhatian kapado kito nan basamo karano hari bulan puaso hendak minta balaku kok minta babari sakian kagul tu pengulu basah. Angku itu urut tapi Sampaian ku sepanjang panitan angku tadi di dama ada kayak bunyi dipandang ada kayak itu jalan pasar nama tampu kata bana nama sabu. Tapi semantang pun baitu dia ada babuaran nung kotakku babu kambang bari balabe ye pamenan no. Iyo je babi tua hampu. Iyo je babi tua hampu na orang aku nak urut tapi sampaian aku sepanjang panitan angku tadi di dama Allah bayak bunyi dipandang Allah bayak empu jalan pasar nama tampu kata bana nama sabu. Tapi semantang pun baik itu dia ada babuaran buku saku babu kambang bari balabe ya pamenannya. Dua lima go di narape anak kasari katinggal surang ambo sentak katu lima pakai apa tarik katu bayogat pasabang pun di. angku datuk pengulu basah. Hitam. Sapatah datang dari ambo perundiangan rupanya dia merubah rentang panjang bakambang lebar mencari izin jonan tuo mencari mempakai jonan barampi ya. Asal ikandak kabalaku asal minta kawabari basabah kami menanti.